Dobrodošli u moju kuhinju. Pravimo najukusniji doručak na vrlo jednostavan način. Ostanite sa mnom do kraja i pogledajte ovaj odličan video. U dublju činiju stavite 300 g feta sira. Sir izmječite. Dodajte 3 cela jajeta. Potom sipajte 100 ml kisele vode. I za kraj dodajte 180 ml kisele pamlake. Sve ovo lepo izmešajte i sjedinite ove sastojke. Otopite 200 g putera u mikrotalasnoj pećnici. Uzmite jedno pakovanje tankih kora za pite i gibanice. Premažite koru sa istopljenim puterom. Potom tu istu koru uzmite i okrenite. Premažite je i sa ove strane. Po cijeloj kori rasporedite pripremljen fil. Možete ga ovako i malo razmazati. Sada uzimate 3 kore i savijate ih na ovaj način. Prvo savite ivice, a potom i ove bočne strane. Pravite kao mali rolat. Evo, trebate da dobijete ovakvu jednu piticu i dok sve ne utrošite materijal, nastavite sa ovim istim postupkom. Prethodno premažite pleh sa malo rastopljenog putera. Također premažite i ivice. Pa ređajte pripremljene pite. Pripremljene pite premažite sa ostatkom istopljenog putera. Pa ih prelijte i sa ostatkom fila. Možete od gore staviti susam ili neke druge semenke, ali ja ću ovoga puta to izostaviti. Ovako pripremljenu pitu pečemo na 180 stepeni dok fino od gore ne porumeni. Evo, dragi moji, pekla sam ih 25 minuta i dobila ovu prelepu boju. Sada mi preostaje samo da ih poslužim i da uživam u ovim divnim piticama sa svojom porodicom. Vi ako ih pravite, u slas vam bile i prijatno, a mi se vidimo i čujemo uskoro sa nekim novim neverovatnim receptom. Sve vas ljubi vaša Jeca. Ćao!